Parlamentu Nasionál sei hamenus atividade fiskalizasaun iha munisípiu no delegasaun servisu ba diáspora. Semana ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, hodi relata servisu Parlamentu nian, no mós ko'alia kona-ba situasaun konflitu iha Médiu Oriente. Fernanda Lay hateten, konflitu ne'e afeta maka'as ba kombustivel iha mundu, inklui Timor-Leste. Nune'e tenke halo poupansa liuhusi hamenus atividades fiskalizasaun deputadu sira-nian ba munisípiu, no mós hamenus kuantidade delegasaun ne'ebé hala'o servisu ba diáspora. Funu iha Médiu Oriente ne'ebé ita hotu-hotu tenke aprende kesi-kabun, tanba ne'e maka ha'u husu ba Parlamentu, atividades fora de Dili ba munisípius diminui nia frekuénsia, no mós viajen ami-nian ba estranjeiru mós tenke diminui ninia membru da delegasaun. Tanba ita agora la liu ona ho husi Doha ou Qatar, ne'ebé ita Emirates ninian mós ita la liu ona ne'ebá, tanba funu iha Médiu Oriente, ita tenke fó volta nia kustu boot liu. Ne'ebé preokupasaun ita hotu-hotu nian liga ho resesu mundiál, ida-ne'e mak ha'u hato'o. Ha'u hatete diminui frekuénsia ho delegasaun boboot. Ne'e kan, fiskalizasaun labele para. Ha'u bele haruka diminui, fulan ida dala ida. Foin lalais ne'e, governu mós aprova rezolusaun ida hodi autoriza empreza importadór nasionál ida hodi sosa kombustivel ho kuantidade litru millaun 80 hodi apoia ba EDTL no mós fa'an ba públiku. Ekipa kobertura, GMN.